Chaswejeliyi Nzambi kukeña mpata yamunu mwishina, waheni Mwanindi wumu hohu, kulonda muntu wukumukuhwelela aheti wumi wahaya nyaka, akabuli kunoña. Chatemesheliyi Nzambi Mwanindi mwishina halondeli kusompesha antu ampata yamunu mwishinaku, walondeli nindi antu amunu mwishina ahandili mudi yena. Lelu kudi nyikanka yawatumbanji twaYesu twakubadika makombakaji namakombakaji. Nyikanda yiwana yasonekewa nsañu jawakwaKristu. Nyikanda yikwawu yatena nsañu jikwawu hela jojimu. Ilaña iyi diyi nsañu yaYesu yakufuma mumukanda waLuka. Nidi nakukusonekela eyi Teofilo, nsañu jinamwekani hakachi ketu, kulonda eyi wiluki walala wayuma yejima. Hamafuku hadiñi Augustusu Kesari ñuvulu yawaRoma, hadiñi Herodi mwanta waYudeya, Nzambi watemesheli kañelu Gabireli kudi mujiki wakuNazareta, ijina dindi Mariya. Mariya, bayi wutiya womaku, wunawani wusele wakudi Nzambi. Wakababa ivumu, wakavwala mwana weyala, ijina dindi Yesu. Chikutwesha ñahi, ami nimujiki? Spiritu Wajila wakenza hadeyi, owu mwana wajila akamutena nawu mwana kamukwakubadika. Wanta windi wahaya nyaka, hiwakakumaku. Ichi Mariya wayili kuYudeya nakuhempula musonyindi Elizabeta, wadiñi namwana munjila yakuhayama. Elizabeta! Mariya! Musonyi Mariya! Wakolega hadambanda. Nkisu hadi owu mwaneyi wakavwala. Ochu chiwañi mushami hohenohu, mukeki mwivumu watumboka namuzañalu. Muchima wami wunamutoheshi Yehova. Spiritu yami yinazañali naNzambi Chamwinu chami. Kufuma kulelu akantena wakwoleka. Tiyenu, enu akwaNazareta, Kesari Augustus nindi kukwikala kuchinda antu ejima amuYudeya ni aÑalaliya. Antu ejima chiña asonekeshi oku kwasemukililuwu. Mariya na Yosefu ayili kuBetelehema nakudisonekesha. Hiyaweni mwakukama muBetelehemaku, ayili mwakudishila ayimuna. Kwenoku kwadiña tubiña adishilaña nyikoku nawufuku. Kañelu kaNzambi hakusuluka mumpuhu yasweja kudi wena. Lelu mumukala waDavidi munavwaliki Chamwinu, Kristu Mwanta. Atubiña ayili nakumona mwana wunavwaliki, diwu atachikili kushimuna nsañu yayiwahi yamujiki kuvwala Chamwinu. Chimwahitili mulungu wumu, hiyakumwalamisha nakumutumba nawu Yesu, hiyakumutwala kuYerusalema nakumushikija kudi Yehova. Mutembeli mwadiñi iyala, ijina dindi Simiyona, wadiñi nakutalila kumona Kristu nkumininaku afwi. Mwanta wami, ichi itejenu ñamba yenu afumi kuwunda kweseka neju denu. Ichi mesu ami anamoni Chamwinu. Mwani iwu watondewa kudi Nzambi. mwayedi wenu mukisu ilewi. Chamanishiluwu kweseka na nshimbi ja Mose, afumini ku Yerusalema na kufunta ku Nazareta. Hadiñiyi Yesu na yaaka 12, anvwali jindi amutweli ku Yerusalema ku chidika cha Paseka. Ilaña hakufunta Yesu washeli munyima, wena atoñojokeli nawu adi nindi hamu. Afuntili nakumukeña, amuweni nashakami mutembeli nawakulumpi ni ansoneki hefuku damuchisatu. Iwu mwana kanyi wunakwihula chochichi? Waku Nazareta, twela neyi twinzi nindi, mwanakenenu hohu kashinshi kindi. Amutiyili ahayamini. Mwanami wunatukoñeli dimwenimu, tata yeyi ninami, tunadiña nakukeñakeña. Nankeñeli dami, kwiluka nenu chiña nikoña mudimu wa Tata nehi. Wayi nawu ku Nazareta, hakukula mumaana ni muchimini, nakumutiya kuwaha kudi Nzambi ni antu ejima. Mukuyula cha 15 kwa Tiberusi, hachidi Pontusi Pilatu nguvulu ya Yudeya, ni Herodi waku Ñaliliya, ni Anasi ni Kayafasi atupristu amaneni. Izu denjili kudi Yowanu mwana ka Zekariya mwisaña, hakuya ku Yordana nindi, balumukenu ayitokeshi kunshidi. Balumukenu mufumi kunshidi, ayipapatishi, Nzambi wukuyanakena nyiloña yenu. Neyi chanasonekuwu mumukanda wakaprofetu Isaya, muntu wunakubidika mwisaña nindi, loñeshenu njila ya Yehova, hololenu njila jindi jakwendelayi, akashikili yinekineki yejima, nyikandu ni mpidi jejima ayishikili. Njila jaheña akajololi, njila jamankudokela akajiwahishi. Antu ejima akamoni wamwinu wa Nzambi. Twili ñahi? Eña, tuleji twili ñahi? Enu anyana katubanda yula. Wunakeñi twili ñahi? Tukwashiku, tuleji njila. Wudi na yiyedi, yikowelu, enkuhu muntu mukwawu wunabuli chuma, wukweti yakuda, ashilañani. Ntañishi. Indi etu ansonkeshi tukwila ñahi? Bayi musonkesha nakubadishaku. Indi etu tukwila ñahi? Bayi mutambula mali muñovuku, hela bayi mutwambila muntuku. Zañalalenu na wufwetu wenu. Tuleji, yeyi Kristu? Ami nayipapatishaña na menji, ilaña kudi wunakwinza wambadika ami ñovu. Ami hinateli kusubula nkwabilu jindiku, wakayipapatisha na Spiritu Wajila na kesi. Wudi na lwalu lwakuhula na kutokesha nachu tiliku ni kusha munkalaña yindi. Spiritu Wajila hakusuluka hadi yena neyi katela. Mwiwulu himukufuma izu nawu, Yeyi mwanami nakeña, natiya kuwaha mudeyi. Chatachikiliyi Yesu mudimu windi, wadiña na yaaka 30, hakufuma ku Yordana wenzili na Spiritu Wajila. Hiyakumutwala mwisaña kudi Spiritu Wajila nakumweseka kudi Diabolo mafuku 40, mpinji yejima iyi hadili chumaku. Ichi Diabolo nindi, Neyi wudi Mwana kaNzambi, balumuna kwilola dikali dinkendi. Asoneka nawu, muntu hahandaña namankendiku chiña namazu aNzambi hohu. Diabolo hakumutwala hewulu, hakumuleja mawanta amunu mwishina ejima. Nukukwinka mawanta ejima nikulema kwawu, muloña ananyinkuwu, muntu inakeñi kwinka nukumwinka, neyi wukudifukula kudami, nukukwinkawu. Anasoneki nawu, kadifukuleña kudi Yehova Nzambi yeyi, diyi wakakalakelaña. Diabolo hakumutwala ku Yerusalema, hakumusha hewulu datembele. Neyi wumwana kaNzambi, dinati mwishina, muloña anasoneki nawu, wakaleja añelu jindi, akakuhembaña, akakwaka namakasa awu, kulonda wubuli kuhuma mwendu weyi kwilola. Asoneka nawu, bayi wakamweseka Yehova Nzambi yeyiku. Hakwinza ku Nazareta kwamuleleleluwu. Wakola? Eña mwani. Hakwiñila mushikola hefuku daSabata neyi dikalu. Hiyakumwinka mukanda wakaprofwetu Isaya. Spiritu ya Yehova yidi hadami, muloña nantondi nishimwini atuzweñi nsañu yayiwahi. Nantemeshi nibidiki kusubuka kwawankoli nakutona kwawamputamesu, kulonda kuyumba kwantu anachikuwu, nishimwini mpinji ya Yehova yinashiki dehi yakwamwina antu indi. Oku kuhosha kuwaha. Nsañu iyi yinalumbuluki lelu, neyi chimunatiyi nakuyitaña. Mazu awa analumbuluki. Chiña Mesiya hohu diyi natweshi kulumbulwisha ochu kanini. Tukwiluka ñahi? Chalala keña muntiyili chishimu nenu, chimbuki diwu keyi aweni. Cheñi nawa nenu, yilenu kunu kwituña deyi aweni, yitwatiya yiwela ku Kaperenau. Nukuyileja ichi, kwosi kaprofwetu etejañawu mwituña dindiku. Yesu wadimwekesheli Mesiya wawahishewa, hichamwinu chawantu. AYudeya amukanini kwikala Mesiya. Amutweli hampidi akamuhololi, ilaña hakuhanuka mukachi kawu nakudiyila kwindi. Hakwinza ku Kaperinau mu Ñaliliya, yilwilu yawakwa Roma yadimwekesheli kwejima. Antu akeñeli Mesiya wakuyikula muwuduñu. Kuwunda kwikali hadenu. Hadeyi Mwanta. Shimona, niñili muwatu weyi wukunsenda? Ndochu. Wunakuya wanyi netu? Hoshaña nanetu. Hoshaku kudetu. Hoshaku nanetu. Yesu, hoshaña nanetu. Kwadiñi mayala ayedi ayili kutembeli nakulomba. Wumu kaFarisi, mukwawu nsonkeshi. KaFarisi hakwimana nkawindi nakulomba, nakusakilili Nzambi nidi neyi antu acheñi akwanyilami, aheña ayivumbi hela neyi ona nsonkeshiku. Nalekaña kuda kayedi mumulungu, ami nalambulaña yamwikumi. Ilaña nsonkeshi wemeni hahalehi kufumbula mesu indi kwiwulu nehi. Ilaña hakweta hantulu yindi nindi, Nzambi ntiyili luwi ami mukwanshidi. Nukuyileja, iwu nsonkeshi bayi kaFarisiku diyi wayiñili kumesu aNzambi chafuntiliyi kwindi. Muloña muntu wukuditohesha akamukehesha. Ona wakadikehesha akamutohesha. Swijenu watu wenu oku kwakunama. Lalumunenu mawanda enu mukwati nshi. Eyi Mwanta, tunadikiti wufuku wejima, kukañanya nikakocha. Ilaña chiwunahoshi, ami dinu nukulalumuna mawanda. Yakoba! Yowanu! Yakoba, Yowanu, letenu watu wenu kunu. Nyakishenu. Jinavuli. Netu kunu, jinavuli. Kunahu. Kunahu. Nfumi Mwanta, ami nimuntu wanshidi. Kutiya woma nehi. Ichi wukwikala chibinda chawantu. Teñelekenu matu enu mwinzi kudami, mutiyi muhandi. Mukeñakeñenu Yehova hachidi kumonewa, mutambikenu hachidi kwakwihi. Watema aleki mwelañayi, wahaña aleki mwatoñojokañayi afunti kudi Yehova. Wukumutiyila wushona, wukumwanakena nankashi hachikupu. Mwakaya nakuzañalala, akayilombola mukuwunda. nakwinziwu. Yesu! Yesu! Nakulembeleli, handishili mwanami wamumbanda. Mwani antiyili luwi, wudi nayaaka 12 hakufwa. Mwanta, twiyenu hamu mwani. Jairusa, chinatami. Yesu! Mwanenu nafwi dehi, bayi wukabisha chiwunkuluñañaku. Bayi wutiya womaku, kuhwelela kuhohu wukuhanda. Kudila nehi, hanafuku nakami tulu. E mwana, hindukaku. Mwinkenu yakuda, nayileji, bayi mushimuna yinamwekanuku. Kufuma aha hakumona nsonkeshi kaLevi, Mateu nashakami kwakutambwila nyisonku. Nlondaña. Yesu hakuya hampidi nakulomba. Hakuchisha nakulomba kudi Nzambi. Chikwachili hakutambika atumbanji 12, atumbiliyi nindi apostolu. Shimona atumbili nindi Petulu, ni Andeli manakwindi, Yakoba, na Yowanu, Filipu, na Batolomewu, na Matewu, na Tomasi, Yakoba mwana ka Alafwewu, na Shimona Kaziloti, na Yuda mwana ka Yakoba, na Yudasi Isakaroti mfukeji. Atuzweña anakooleki, muloña wanta waNzambi wawu. Atiyaña nzala anakooleki, muloña akekuta. Anakudila anakooleki, muloña akaseha. Anakooleki anaheluwa anakaani nakuyituka kudi antu, nakuyitena kutama kukola Mwana kamuntu. Kazañalalenu nakukiloka chikupu, muloña akayinka wufwetu weneni mwiwulu. Dichayililiwu atuprofwetu kudi ankakulula jenu. Atanu adimu, atanu ayedi, atanu asatu, atanu awana, 10. Diyi nikweti hohu. Wunatwali mudihi neyi diyi wukweti. Oyi hiñu yimukamona enu mwaheta, muloña munahandeña chachiwahi. Hakeñi kuhetaku, watela wazaluka. Oyi hiñu yimukamona enu munakuseha lelu, mwakadila nakutumpa. Oyi hiñu yimukamona enu anakuhamekawu kudi antu. Dichahamekaluwu ankakulula jenu atuprofwetu akutwamba. Nayilejenu munakuntiya, keñenu ayilumbu jenu. Ilenu chiwahi kudi ayihela, kiswilenu akuyishiña, lombelelenu akuyila chatama. Wukukweta kumbaña yimu, mwinki yikwawu wetuku. Wukutambula kahuma keyi, atambuli nichikolo cheyi nawa. Inkenu antu akuyilomba. Muntu wukusenda yeyi, bayi wumutambulayiku. Ilenu akwenu, neyi chimukukeñenu kuyilila. Neyi mukukeña chiña ayikeñenu hohu, mukutambula ñahi nkisu? Hela akwanshidi ayikeña ayikeña. Neyi mukwila chiwahi hohu ayilaña chiwahi, mukutambula ñahi nkisu? Neyi akwanshidi elaña chochimu. Wukumukwata ñahi? Wukuhosha ñahi nindi? Chansonyi. Nehi, keñenu ayilumbu jenu, yilenuña chiwahi, sondamishenu chakubula kuyifuntishila. Wufwetu wenu wakatoha. Mwakekala anyana kaNzambi mukwakubadika. Muloña wayitiyilaña luwi amawahi ni atama. Ikalenu naluwi, neyi chekalayi Tata yenu naluwi. Pulwishi Yesu. Kusompesha nehi akabuli kuyisompesha. Kutañisha nehi, ninenu akabuli kuyitañisha. Anakenenu, akayanakeni ninenu. Twendeshi munjila yeyi, Mwanta. Hanenu, ninenu akayinka. Chesekelu chukuhana dichi nawa wakatambula. Mputamesu hakulombola mukwawu mputamesuku, neyi wukwila ochu ejima akwolokela mwibuku. Wukumona ñahi kadi mudisu damanakweyi ilaña chibalu chamudisu deyi nehi? Tulomboli, Mwanta. Tunakeñi twikali neyi, Mwanta. Okoleka mama eyi wakuvweli nakukwamusha. Chalala akutiya mazu aNzambi nakwilamu, anakoleki. Nakeñi nimwiluki wiyala. Wunatoñojoki neyi watela diyi Mesiya? Iwu kaFarise wamutambikili Yesu adi nindi. Yesu wayili kwitala dindi nakuda. Enu anyana, endeshenuña, yenu, munachiti, yenu, hiyakuya nakubaja amakwawu. Iwu mubanda wunakwila ñahi kunu? Hinelukuku. Wudi nakwiladi? Neyi wadiña kaprofetu, nteni wuneluki mumbanda wunakumukwata. Nteni wuneluki nindi lwashikama hanshidi kwalu. Ami namwiluki iwu mumbanda Shimona. Tali nikuleji, kwadiña amayala ayedi akoñweli mali. Wumu wakoñweli mali amavulu mukwawu anti, wamufunchishilili kwosi dichi wayanakeneni ejima. Wukumukeña nankashi yodihi? Natoñojoki nami owu ananakeni yayivulu. Omu dimu. Munamoni iwu mumbanda? Neñila mwitala deyi, hiwanyinka menji akuwela kunyenduku. Yena naweleshi kunyendu namadilu, nankomboli nansuki jindi. Eyi kuntambula chachiwahi nehi. Chochinenzi hanaleki kumpwepula kunyenduku. Iwu nawahishi mutu wami manjiku, yena nawahishi nyendu yami namanji ayivumba. Nikuyileja nami, kukeña kunamwekeshi kunalumbuluki nawu nshidi jindi anajanakeni. Ananakeni iwu chanti, wukumwekesha kukeña kwanti. Nshidi jeyi anajanakeni. Wukuhosha ñahi ochu? Nakusala Nzambi. Kwanakena nshidi ñahi? Kukuhwelela kweyi kunakuhandishi yaña mukuhumba. Yesu wendeli nakutañisha nsañu yayiwahi ya wanta wa Nzambi. Atumbanji 12 endeli nindi hamu nambanda afumishili andemoni. Mariya Mandeleni, Yowanu ñuda chuza kalama ka Herodi, ni Suzana. Herodi nyuli ya aYudeya wamushili Yowanu Mupapatishu mukaleya, muloña wamukonkolweli hakusumbula ñuda manakwindi. Hakushika kuchinsu chanena, tala anatembeki mufu, mwana kamfwila wumu hohu weyala. Yesu chamumweniyi wamutiyilili wushona, hakukunka kumutembu nindi, Eyi mukwenzi, hinjukaku. Mufu nihinju ngungwa. Yesu hakumwinkayi mama yindi. Mwihuli neyi, yeyi ona ateneni Yowanu nindi wakenza, indi etu tutalili wacheñi? Mwanta. Mwanta. Yowanu Mupapatishi natutemeshi kwihula neyi yeyi wamba kenza, tahindi tutalili wacheñi? Kamulejenu Yowanu yimunamoni nakutiya. Amputa mesu anakutona, ayifwayaña kwenda. Anakwoleka ana anabuli kunjinoka. Nyomunenu mwani. Hamafwinji ami, wunamumoni? Namumoni Yesu. Mukoku wakuwili mbutu jindi. Chakuwili jikwawu jaholekeleli kunsa yanjila dichi yakujidatola. Jikwawu hiyakujida kudi atujila. Jikwawu jaholekeleli hamalola. chijinabaluki juma nikuma chawu muloña jabulili menji. Mbutu jikwawu jaholokeleli hanyiña. Nyiña yakulili hamu nambutu, hiyikuyijika. Mbutu jikwawu jaholokeleli hawushi. Jeniji mbutu hijikukula, hijikusoña, jajivulu hama mumakulakaji. Mwanta, wahoshelañadi mwishimu neyi hadi mazaza? Nsañu jaWanta waNzambi anayimwekesheli ju. Ilaña acheñi akujitiyilaña mwishimu hela akutala abuli kumona, akutiya ilaña kwiluka munehi. Tiyenu mwaya chishimu ichi. Imbutu hizu daNzambi. Jaholokeli kunza yanjila diwu atiyaña. Ilaña diyabolu hakwinza nakuhukula mazu kufuma munyichima yawu, akenda kwitiya nakuhanda. Mbutu jahela ola wowakwila chakutiyawu mazu hiyakutambula namuzañalu. Wena nyiji nehi. Hakuhita kapinji kanti, chakumona mumpinji yakweseka, hiyakusenuka. Mbutu jaholokeli munyiña wawantu akutiya mazu. Ilaña kwakama nichiseki nimaheta ahanu hamaseki hiyikuyikañesha, nikusoña chalala nehi. Mbutu jaholokeleli hawushi, wawantu atiyaña mazu aNzambi nakuyikwata chalala namuchima walumbuluka, hiyakutatakena nakusoña nyikabu. Kwosi wabutulaña inoñu adibuta, hela adisweka muchaliluku. Ilaña wadishaña hewulu, kulonda antu akwiñila amoni chejeji to. Hikwekala chuma chakubuta chakubula kumwekanaku, hela chakujinda chibula kutiyakanaku. Babalenu chimukutiya, muloña wukweti diyi akwinkawu. Ilaña muntu wabula akamutambula chuni noku kadi nakukantesha. Ntañishi, mama yeyi ni anakweyi adi hanji, anakukukeña. Mama nanakwami wowu akutiya mazu aNzambi nakwilamu. Ifuku dimu Yesu hakwiñila muwatu nawatumbanji twindi, nindi, Tuyenu kwishina dejiya. Chadiñi nakwendawu, aya nimutulu. Mwanta! Mwanta! Yesu! Etu tukufwa! Tukujiya namankanda, twamwini Mwanta! Akutwamwina! Chikuhwelelu chenu chidi? Ashika ni kwituña da Geraseni, domba mensu na Ñaliliya. Yesu, Mwana kaNzambi wabadika, nukwete nsañwinyi naneyi? Bayi wumbabeshaku. Ijina deyi yeyi inyi? Lejoni. Mwanta, tunalembi, bayi wutwañila mwikelaku. Twiteji kwiñila mwizavu dañulu. Funta! Imana! Imana! Andemoni afuma ni mudi muntu. Funtenu! Eñila ni mudi añulu. Fumaku kunu! Eyi mukwatufuta! Tushiyi! Fumaku kunu swayi! Tushiyi! Fumaku kunu! Nukukulondela kwejima kuwukuya, ñiteji niyaña neyi. Yaña kweyi, wuleji akwenu yinakwililiyi Nzambi. Yesu natumbanji twindi hiyakuya ku Beteseda. Ilaña mazaza awantu hiyakumulondela. Kushika namelela Petulu nindi, Mwanta, mwañaku izaza dawantu, kulonda wena kwawu ayi munyikala yawu yidi kwakwihi, awani yakuda nahakukamama, muloña kunu kwosi yakuda. Enu aweni yinkenu yakuda. Etu tukweti hohu mankende atanu ni nshiji yedi. Nkisu kudeyi Nzambi wamumawulu, watukiswilaña na yakuda hanu hamaseki. Ichihayamisha. Kuhayama. Antu ahoshaña nawu yami inyi? Amakwawu nawu yeyi Yowanu Mupapatisha. Amakwawu nawu yeyi kaprofeta Elija. Ilaña amakwawu nawu yeyi kaprofeta wakunyaka. Diyi nasañuki. Indi enu aweni, nenu ami yami inyi? Yeyi Mesiya wa Nzambi. Bayi muleja muntuku. Mwana kamuntu chiña yakaba nankashi nakumukaana. Yena akamujaha. Ilaña akamusañula hefuku damuchisatu. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Enu hadi wukukunlonda ami? Nukukulonda Mwanta. Ilaña tachi, nikulonda ami nakashiki chisaka chami. Muntu nakwati kwitemwa hakutala hanyima hanateli wanta waNzambiku. Muntu wukukeña kunlonda ami adibondi yomweni, anyamunaña kulusu yindi anlondaña. Muntu wukuhemba wumi windi wamba kawujimbesha. Wukujimbesha wumi windi hadi ami, wakawuhemba. Neyi wuheta mpata yejima wujimbesha wumi weyi, wukuwana modi. Muntu wukuntiyila nsonyi nijamazu ami, Mwana kamuntu wakamutiyila nsonyi hakenzayi mukulema kwaTata yindi nikwawañelu ajila. Chalala, hadi amakwawu hanu hiyakufwaku kufwa chiña anamoni wanta waNzambi. Yesu hakuya na Yowanu, Yakoba ni Petulu kumpidi nakulomba. Hadiñi nakulombayi, kumensu indi hikukubalumuka, mahini indi hiyakusweja kutooka. Tala hakuhanjeka nawamayala ayedi, diwu Amosi na Elija, amwekeni mukulema kwamumawulu. Wakela muchima waNzambi. Wakafwila muYerusalema. Chayileñawu Petulu hakuhosha naYesu. Mwanta, chachiwahi chudi kunu. Tutuñi yisoli yisatu. Chimu cheyi, chimu chaMosi. Iku Petulu wuchidi nakuhosha, chikwawu chaElija. Ivu hidikwijika atumbanji atiya niwoma. Mwivu himukufuma izu nawu, Iwu diyi mwanami natonda, mutiyililenu. Ntañishi, Ntañishi, ami nalembi mutali mwanami. Nalembi, nalembi, mukwashiku. Himwanami wumu hohu. Nayilembeli atumbanji tweyi kumuka, ilaña akañanyi. Enu akwachisaki ichi mwabula kukuhwelela. Nyaka yinukabakana nenu yiñahi? Muleti mwaneyi. Anamuki chikupu. Wakuwaha. Tuleji kulomba, neyi chalejeli Yowanu atumbanji twindi. Chimukulomba hoshenu nenu: Tata yetu wekala mwiwulu, ijina deyi dijili. Wanta weyi winzi. Muchima weyi awila hamaseki neyi chawilañawu mwiwulu. Twinki kuda kwefuku detu. Twanakeni nyiloña yetu, neyi chitwanakenaña etu akwetu nyikudi yetu. Bayi wututwala mukwesekaku, ilaña twamwini kukutama. Lombenu, akuyinka. Keñakeñenu, mukuwana. Ndondomwenenu, akuyenzulwila. Muloña ejima akulomba akutambula, akukeñakeña akuwana, ni yena wukundondomwena akumwenzulwila. Mwinenu inyi nvwali wukwinka mwanindi kapela neyi yena nalombi nshi, hela kanjimbu neyi yena nalombi iteta? Neyi enu atama mweluka kwinka anyanenu yuma yayiwahi, Tata yenu wamwiwulu wukubadika kuyinka akumulomba Spiritu Wajila. Nukuyileja nami, lekenu kwakama nenu tukudadi, hela kwakama nenu tukuvwaladi. Wumi wabadika yakuda, mujimba wabadika yakuvwala. Talenu makololu, hiyakuwañaku, hiyamunañaku, hiyakweti mwakuswekelaku. Nzambi wayidishaña. Koma nenu himwalema kubadika atujilaku? Mwinenu inyi wukwakama, wukunuña kuwumi windi? Indi neyi chuma chantesha mukuchikañanya, mwakaminaña dinashaluku? Toñojokenu wuluya chiwakulaña. Wena wuluya hiwakabakanañaku. Solomoni mwejima mwalemenayi havweli chakweseka na wuluya wumuku. Neyi Nzambi avwika matahu lelu akwila kumadiki hiyakuyinatila mukesi, abuli chikupu kubadika kuvwikenu? Enu antu achikuhwelela chantesha. Tuvulishili kukuhwelela kwetu. Neyi mwadiñi nakukuhwelela neyi kalubutu mwadi kwila iwu chilembalemba nenu, bwitikaku ninyiji wudi chumbi mukaluña lwiji wadi kwovwahila. Nsañu jakudimbwisha chiña jinza, oyu huñu kudi wakajileta. Chikuwaha kumukasila ilola munshiñu, nakumunatila mukaluña lwiji kubadika adimbwishi mwana wanyanya. Wanta waNzambi wudi neyi chumanyi? Wudi neyi kalubutu kanyanya katumbili muntu mwitempa dindi. Hikakukula nakwikala chiputa. Atujila haluzuzu hiyakuwilahu. Ami hineluki dina kuhoshayiku. Indi muloña dichi wadilaña nakunwa hamu nawansonkeshi ni nawakwanshidi. Akola hiyakeñaña chimbukuku, chiña akata hohu. Hinenzi nakutambika antu aloña abalumukuku, chiña akwanshidi. Tuleji cheñi nsañu ja wanta, kudi jikwawu? Bayi mutiya womaku, Tata yenu watiyaña kuwaha kuyinka wanta. Landishenu yimukweti mwinka atujweñi, mutuñi yikwama yenu yabulaña kukula, muhembi maheta amwiwulu, hiyanoñañaku. Himwashikaña ikombuku, hela kabubu kakisañanaña. Kukwikala maheta enu dikukwikala nyichima yenu nawa. E mumbanda, fwayi weyi wunamani. Talenu, talenu anamuki, hichihayamisha, talenu anamuki dehi, twayenu mutali. Nanakuhameki, Mwanta. Yaka yejima iyi, Nzambi akuhembi, Mwanta. Kudi mafuku atanu adimu diwu atela kukalakala. Dichi chiña winza hamafuku wenawa akuki, ilaña bayi winza haSabataku. Enu anfwikiji, enu himwakasunaña ñombi yenu hela chimbulu chenu mwitaña mumutwala nakumunwisha haSabataku? Iwu mwana kaAbrahama wamumbanda anakasuku kudi Satana yaka yejima iyi. Chitemu kumukasununa haSabata? Eyi nkuluñaña, ami nukwila ñahi nakaswani wumi wahaya nyaka? Mwanteni nañadi muwahi? Kwosi muwahi kuchiña Nzambi hohu. Mweluka nshimbi: kwila wuvumbi chinjila, kujaha muntu chinjila, kushimuna wunsahu wakutwamba chinjila, lemeshaku tata yeyi na mama yeyi. Kufuma chuku kuwansi wami, nshimbi jejima iji najihembi. Kunashali chuma chimu chakwila. Landishaku yiwudi nayu wuyinki atujweñi, wuheti maheta amwiwulu, winzi wunlondaña. Tuya kwakulanda nakulandulula, twaheta. Ochu chakala mukwakuheta kwiñila muwanta waNzambi. Chakala mukwakuheta kwiñila muwanta waNzambi kubadika ngameli kwiñila mudisu dandoñu. Indi akwamwinawu hinyi? Oyu yikukañanya muntu Nzambi wukuyitwesha. Mwanta, wakekala kudihi chikupu iwu wanta waNzambi? Wanta waNzambi hiwukwinza nakuwutala namesuku. Kwosi wukwila nindi, tala, wuna kuna hela iwu. Muloña wanta waNzambi wudi mukachi kenu. Mafuku akenza himukakeña kumona ifuku daMwana kaMuntu, himwakadimonaku. Neyi nvula yikukena kumutamba wumu kutoka nikumutamba wukwawu, dichi chakekala Mwana kaMuntu hefuku odu. Chiña asambila kukaba amuhela nikudi antu achisaki ichi. Chapepela iwulu namaseki kuhita, ilaña chakala nshimbi yaNzambi hela yimu kuhita. Achiprofwetu nawanyanta akeñeli nawu amoni yimunakumonenu, akañenyi. Akeñeli kutiya yimunakutiyenu hiyayitiyiluku. Tukwila ñahi? Munshimbi anasoneki nawudi? Watañaña muñahi? Keñaku Nzambi na muchima wejima, wumi wejima, ñovu jejima, maana ejima. Keñaku mukwenu neyi chiwadikeña eyi aweni. Wunakuli chiwahi, ilaku mukuhanda. Mukwetu hinyi? Bayi anamashidikaku. Indi Kesari? Muntu wumu wadiña nakufuma ku Yerusalema nakuya ku Yeriku. Atupondu hiyakumukwata, hiyakumuvula nakumweta kumushiya kwakwihi nakufwa. Kapristu wadiña nakuya njila chamumweni hiyakumutondolwela. Munjila yoyimu kaLevi nawa chanamumoni hiyakumutondolwela. Ilaña kaSamariya wumu wayileña munjila yenoyu chashikiliyi kwadiñiyi hakumutiyila wushona. Hakuya kudi yena, hakuhuñunina hayilonda yindi manji ni vinyu hakuyikasa, hakumushakanya makindi hakumutwala kwakamaña enyi. Hakumwinka mweni tala mali nindi nakahiñishamu yacheñi neyi yakamotokamu. Hakachi kanawa asatu mukwawu kudi ona eteliwu yodihi? Owu wamutiyilili luwi. Nineyi keli mwomumu. Yitejenu anyana enzi kudami bayi mwilekeshaku, muloña wanta waNzambi wawena. Chalala nukuyileja nami, muntu wukubula kutambula wanta waNzambi neyi mwana wanyanya hakeñilaku. Wukutambula mwana mwijina dami nantambula ami. Wukuntambula ami natambuli wantemesheli. Wakehela muhakachi kenu diyi wabadika. Hey, kunasoñidi, chumanyi chinakumwekana? Yesu waku Nazareta, hakuhita nakuya. Oh. Yesu! Yesu! Mwana kaDavidi, ntiyili wushona. Wunakeñi ami nikwililidi? Nakeñi nimoni cheñi. Tonaku. Kukuhwelela kweyi kunakukoleshi. Namoni. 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 Yesu chayilañayi kuYerusalema, mazaza hiyakumuhumañana. Antu hiyakumwehula njila yawamwinu, cheñi nawu ayitañishi nsañu jaWanta waNzambi. Chalala iwu hikaprofeta. Mwanta, Mwanta, iñamwini. Eyi Mwanta, twamwini, twamwini. Mwanta, lemi. Tuleji njila yalala, Mwanta. Antu atachikili kumwiteja nawu diyi Mwanta. MuYeriko mwadiñi nsonkeshi ijina dindi Zakeu. Wakeñeli kumona Yesu, dichi wakandamini kumutondu. Zakeu, sulukaku. Lelu chiña nishakami kwitala deyi. Mwitala dami? Hinyi wukushakama mwitala dindi? Zakeu wamwiluka Yesu ñahi? Tiyenu. Nukuhana chibatu chamaheta ami kudi atujeña, neyi hadi wunadimbili, nukumufuntishila kapampa kawanachi. Hinukwiteshaku, nsonkeshi chikupu kupuntisha mali. Hichikutweshekaku. Hela wamwinu wunenzi kwitalidi, nanochu chaneli ni yena himwana kaAbrahama. Mwana kamuntu nenzi akeñi akamwini ajimbeli. Tiyenu. Hitukuya kuYerusalema. Yejima yateneni atuprofwetu hadi Mwana kamuntu yakalumbuluka. Yena akamuhana kudi aJentili, akamuseha, akamutiyisha nsonyi, akamufwijila mazeñi, akamuvupwola, akamujaha. Ifuku damuchisatu wakasañuka. Hela chochu Yesu welukili nindi nakuya nakufwila hanshidi jawantu, wayili kuYerusalema. Antu amavulu atiyili kuwaha hakwinza kwindi, amulemesheli nawu Mwanta wawu. Kuluñaña, neyi twimweneshi atumbanji tweyi. Nukuyileja nami neyi akumwena, malola awenawa akutachika kuvwakuka. Yesu washikili kwakwihi na Yerusalema, chemweni ñanda hakuyidilila. Neyi lelu weluka kuwunda kwadiña mukachi keyi, ilaña wunakuleki chinamani dehi. Ifuku dakenza dawakwankunyi neyi akakutuñila jimpwembu nakunyemuka kwindi kufwila kukukisañana. Kujimbañu jeniji akakukisañana, eyi hamu nawanyaneyi. Mudi eyi himwakashali ilola dimu dakanañamana hadikwawu kumuloña, nanochu chiwadiwili mpinji yinakuhempuluwu. Tembeli yajila mu Yerusalema mwakudifukwila yabalumukili mu wulandishilu. Atanu, atanu adimu, atanu ayedi, atanu asatu, atanu awana, 10. Dimu, ayedi, asatu, awana, atanu, atanu adimu, atanu ayedi, atanu asatu, atanu awana, 10. Dimu. Anasoneki nawu, itala dami dakeli itala dakulombelela, enu munadibalumuni kwikala ilyeñu damakombi. Mulekeshenu! Mulekeshenu! Tambikenu tulama! Tambikenu tulama! Akulumpi jawatupristu nansoneki hiyakumukwatila mpuña, muloña antu amuteneni Yesu nawu Mwanta. Natiyi nawu antu amavulu anamwiteji dehi nawu Mwanta. Mwanta. Mwanta wankopi namakombi nayivumbi. Twayimona dehi amufwana neyi yena. Enzaña adimwekeshaña ayaña. Twayivulamwenaña. Bayi mumudiwulaku, Mukanka windi neyi chiwunakutoha hefuku hefuku, antu nawa anakumutiyilila. Eyi wunamoni nehi Mwanta. Tala intahi nikusopeshi. Neyi iwu muntu wukutwalekahu nakuluwañesha, ami tukuditala naneyi. Hekwawu nawa dimu. Mpinji yoni tumukwatenu kañalaliya. Chelili hakuhoshola chibalu chawanfwikiji ansoneki nawaFwarise, mukanka waYudeya hiwukumulondela. Ilaña anakonkolweliyi niwena hiyakumufumbukila. Mutembeli Yesu hakumona mumbanda wamfwila kajweñi wumu hakumbila mutumali tuyedi. Kuhana twatuvulu nehi? Nikuyileja nami, mumbanda wamfwila nombili mukubadika ejima. Muloña ejima wanombili mukweseka nakuheta kwawu. Ilaña iwu kajweñi, nombili muyejima yakudikwasha nachu. Tuleji, eyi wahoshaña yuma iyi nawantanyi, nakwinki wanta iwu hinyi? Ninami nawa niyihuli. Chipapatishu chaYowanu chakudi Nzambi tahindi chakudi antu? Tukwila netu di? Neyi netu chaNzambi, wukwila nindi chimwabula kumwitiya Yowanu. Etu tukuhosha netu chawantu akutwasula malola kudi antu. Wena eteja nawu Yowanu wadiña kaprofwetu. Etu hituneluki kwetu kuchafuminuku. Hela ami hinukuyileja wanta wunelaña nachu yuma iyiku. Kwadiñi muntu wadimini itempa danyivinyu, hakudishila akwakusonkela, hakuya kwacheñi mpinji yeneni. Dichi chashikili chilaka chanyikabu, hakutemesha nduñu kudi akwakusonkela, nindi amwinki nyikabu yamwitempa. Ilaña hiyakumweta nakumufuntisha makasakasa chikupu, watemesheli nduñu mukwawu. Niyena nawa akwakusonkela hiyakumweta, hiyakumukoña chatama, hiyakumufuntisha makasakasa. Hakutemesha wamuchisatu akwakusonkela hiyakumukatisha nakumunata kumpata. Mweni itempa nindi, nukwiladi? Nukutemesha mwanami nakeña nankashi. Wamba kela akamwakama yena. Ilaña akwakusonkela chamumweniwu hakwinza nawu, iwu diyi mwanindi. Tumujahenu mayatindi akwikala etu. Tuleji cheñi Mwanta. Hiyakumwidisha mwitempa odu, hiyakumujaha. Indi mweni itempa wakayila ñahi ana akwakusonkela? Wakajilimuna awa akwakusonkela, odu itempa wakenka cheñi. Indi awa mazu anayi mudihi? Ilola dalekeli antuñi nawu kwawu damukunkulu, dabalumukili kwikala dalema nankashi. Antu ejima akuholokela helola odu akukotoka kotukotu. Dichi owu muntu dakaholokela, akamufukumuna neyi lunkuñu. Ntañishi, chalala muwahoshaña nikuleja mwaloña. Tuneluki netu hiwatiyaña muntu womaku, ilaña watañishaña antu mwaya muchima waNzambi. Tuleji, chatama kweseka nanshimbi jetu etu kusonka kudi Kesari tahindi nehi? Babalenu Mwanta, hadi kafuta. Nlejenu idali. Dikweti chifwikija ni nsona yanyi? Mwinkenu Kesari yuma ya wuKesari. Mwinkenu Nzambi yuma nawa ya Nzambi. Kwakula neyi. Chidinashiki ifuku damankendi akadi iluñi daPaseka, Yesu hakutemesha Petulu na Yowanu nindi, Yenu mukatuloñesheli Paseka. Nidi nakukeña nankashi kuda nenu iyi Paseka henohu kanda nikabi. Nukuyileja nami, hinamba kayida cheñiku chiña yinalumbuluki muWanta waNzambi. Wakiswila ewa Nzambi yetu, Mwanta wewulu neseki, watwinkaña kuda kwetu kwanyikabu. Tambulenu mudishilañenu. Hinakanwa cheñi kunyikabu yanyivinyuku kunwa chiña Wanta waNzambi wunenzi dehi. Wakiswila ewa Nzambi yetu, Mwanta wewulu neseki, watwinkaña yakuda yetu yahamaseki. Iwu diwu mujimba wami wanahanu hadenu. Ilenuñi mumuñanakanaña. Lupasa ilu dichu chitiyañenu chachiha chamumashi ayipwekeleli. Talenu chikasa chanfukezi chidi hamu nachami hamesa. Chalala Mwana kamuntu chiña afwa mwanatoñojoki Nzambi, oyu yuñu yakamona muntu wakamufukeja. Nabadika akwawu mukachi kenu ekali neyi kansi. Mukulumpi ekali neyi ñamba. Nabadiki hinyi? Wunashakami nakuda? Tahindi wakalakalaña? Iwu wunashakami nakuda netu. Ilaña ami nidi mukachi kenu nakukalakala. Munashakami nanami mukuñeseka kwejima. Chananyinki Tata yami ñovu yakuyula, dichi chinakayinka ninami nawa. Mwakada nakunwa kumesa yamuwanta wami. Mwakashakama hawanta nakusompesha nyuza ya Izalela 12. Komana nimfukeji kwosi. Shimona, Shimona, tala. Satana nakeñi kuyesekenu, kulonda kwambula mawañi nawatama neyi chapepaña yindi mitidiku. Nakulembeleli Shimona nami chikuhwelelu cheyi chibuli kukañanya. Chiwukubalumuka kudi ami wukoleshi anakweyi ejima. Mwanta, ami nadiloñeshi dehi kuya neyi mukaleya chikupu, nakufwa hamu neyi. Petulu, nukuleja nami, chalala henohu hikombu kanda etiyili lelu wukudikala kasatu neyi hinamwilukaku. Chinayitemesheli chakadi chikwama hela fuba, mwakankilu chuma? Nehi, hela chanti. Ichi dinu yowu wukweti chikwama hela fuba asendi. Wabula mpoku alandishi kahuma kindi alandi yimu. Nukuyileja, anasoneki munyikanda yaNzambi nawu ambombeli hamu nawakwakuputola. Ichi chasonekeluwu hadami keña chilumbuluki. Talenu, mpoku jiyedi iji Mwanta chi? Kunahu. Akulumpi jawatupresitu hiyakuhumañana awani mwakumukasila Yesu. Diyabolu hakwiñila mudi Yudase Isakariyoti wahekumi nayedi. Wakwatili mpuña nawakulumpi amukwati Yesu. Yesu hakufuma kuYerusalema hakuya kumpidi yaOliveta nakulombela. Lombenu kulonda mubuli kwiñila mukutesha. Yudasi Isakariyoti hakumufukeja Yesu na 30 amali a silva. Yesu chelukili nindi mpinji yindi yakufwila hanshidi jawantu hiyikushika, walombeleli. Tata, neyi wuneteji, afumishi lupasa ilu. Bayi munakeñi amiku, chiña munakeñi eyi. Hikukumwekena kañelu kufuma kwiwulu nakumukolesha. Mashulu indi hiyakwila neyi malekileki amashi hiyakuholokela hamaseki. Munakamini di? Hindukenu, kulonda mulombi mubuli kwiñila mukweseka. Yudasi. Wunafukeji Mwana kamuntu nakumupwepula? Mwanta, tapeni nampuku yakabali, tahindi? Action, kwatenu. Kunahu. Kuhayama. Munenzi najimpoku jatubali nanyitondo neyi ami nikombi, nadiñi nenu mutembeli hefuku hefuku kunkwata nehi. Ilaña iyi himpinji yenu, ñovu yamwidima dinu hiyikuyula. Mukwatenu. Muhembenu chikupu. Mashidika hiyakumutwala mwibulu, hiyakumuseha nawu Mwanta wabaYudeya. Vwala kahuma kamwanta aka. Chileji yumanyi kumwekana? Wukutwamwina. Eyi Mwanta wukutwamwina. Niniwu iyala wadiña na Yesu. Eyi mumbanda, ami hinamwilukaku. Nayimweni hamu. Añamba jeyi. Chula kutiyaña hikwimana kumesu amuntu. Nineyi nawa wudi wumu hakachi kawu. Inehi mwani. Hichakujinoka nawu iwu iyala wadiña na Yesuku. Muloña niyena hikaÑaliliya. Fumaku, ami hineluki oju wudi nakuhoshaku. Yesu hakubalumuka nakutala kudi Petulu. Petulu hakwanuka mazu ahosheli Mwanta kudi yena nindi, hakela ikombu kanda edikili wukadikala kasatu neyi hinamwilukaku. Mwanta, twakulembeleli, ilaña kumwaya muchima weyi kweseka nawantu wañovu jeyi. Eyi, wanakeni nankakulula jetu hadikañilu nezu deyi. Eyi, wazuwili nawena, ilaña wejili mwinuku. Muloña wakukeña kweyi hadi wena nichitiyañenu nachikuhwelela chenu, mwayanakeneni. Lotelaku, wunakweti hinyi? Profetaku, wukweta cheñi hinyi? Lekenu. Namulekenu. Mutwalenu kuchota. Yaña. Akulumpi jachota yakuhumañana nakusompesha Yesu. Tuleji, yeyi Mesiya? Neyi nikuyileja, himukuñitiyaku chi? Hela neyi ami nikuyihula lwihu, himukuñakulaku. Kufuma aha Mwana kamuntu wukushakama kuchikasa chaNzambi chañovu chachidiilu. Komana eyi, wuMwana kaNzambi? Wunahoshi neyi yami. Hinyi namwinki ñovu yakuhosha chochichi? Nafwi nachu. Etu aweni tunamutiyi chinahoshiyi. Tukumutwala kudi Pilatu. Mufumishenu kunu. Eña, wadi. Eña, wadi, wadi. Mufumishenu kunu. Mufumishenu kunu. Endesha. Hiyakumutwala kudi Pilatu, wataminahu hadi anyanta ejima awaRoma, wakudikili makombakaji awantu. Enu mudi nakukeña dikunu, nampinji yabudidi yinu? Etu tunamukwati nakuluwañesha antu jetu. Yena waletesha mapumba mutembeli mwakulandishila. Tukumubabesha ñahi? Mwinkenu muloña. Hinamuwani hakumwinkela iwu muntu muloñaku hela hanti. Nafwi namuloña, wudi nakulekesha antu kusonka kudi Kesari, nawu nindi yena hiMesiya, hiMwanta. WuMwanta? Eyi, wuMwanta waYudeya? Mwomwenomu. Yena watachikili muÑalaliya, ichi nashiki dehi nikunu. MuÑalaliya? Iwu iyala hikaÑalaliya? Neyi ochu, mutwalenu kudi Herodi akamusompeshi. Herodi wuchidi munu mu Yerusalema, netu. Mutwalenu kudi Herodi. Wadilaña neyi yeyi hinyi? Indi owu atumbanji tweyi anyi? Amavulu ahoshaña nawu wunatweshi kwila yihayamisha. Ilaña kuchi munimoni? Mwanta wami, yena wadiña nakuluwañesha antu ejima, waditenaña nindi himwanta. Yena wiyala, himwanta. Kalombo mwani. Mufupolenu. Mufuntishenu kudi Pilatu. Yinu himpata yindi. Iwu muntu, ami hinamuwana muloña wakutela kufwaku. Dichi nukwiteja mumweti hohu, kufumahu mumumbuku. Chetejewa eyi kumbaku muntu wumu hanichi chidika hachaka. Tumbilenuku Baraba. Baraba. Eña. Baraba. Baraba. Eña, mumbenu Baraba. Mukudikenu! Eña, mukudikenu! Eyi, nineyi, mufupuli. Nukuhembela di Pilatu. Iwu Yesu. Wunakumukabakesha nshi? Mesiya. Anakomi chakamaku. Muhidumunenu. Hiyakusweja nikubidika nawu Yesu amukudiki. Pilatu hakwiteja kumukudika Yesu, hakumbaku Baraba akeñeluwu, akasiluwu mukaleya hansañu yanjita nawubanji. Hakumuhana Yesu akamukudiki. Lenu, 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 lenu aku. Lenu kutiyena. Lenu, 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 lenu. Shilenu njila. Lenu. Lenu, shiya njila. Ami, shiya njila. Imana. Imana. Emana! Eyi, yeyinyi? Shimoni wa ku Kireni mwani. Hitiloku. Tatula kunyonji. Sendeña. Endeshaña. Lelu. Lelu. Lekenu. Yenu njiloku. Yenu, yenoku. Yenoku. Tunakukudilaku Mwanta, tunakudila. Nwenuku, nwenu. Nwenu Mwanta. Enu ambanda amu Yerusalema, bayi mundilamuku. Didilenu enu aweni nanyanenu. Neyi yuma iyi akuyila henohu mutondu wuchidi wututa, indi mutondu wawuma akawila ñahi? Nzambi akukwashi. Tukukulembelelaku. Endesha. Kunu, chwayi. Endesha. Nami endesha. Endesha chwayi. Yaña, endeshaña. Ichi yaña. Endaña. Yaña kumbidi. Kunu. Ichi endeshaña. Chwayi katataka. Kwatenoku. Emunenu. Eyi, pompenu mbwambu. Kasununenu nyonji. Tata, yanakeni. Chidi nakwila wuhiya nachilukuku. Wamwinini akwawu, mulekenu adamwini yomweni. Eña, damwini eyi aweni, neyi yeyi Mesiya. Fumaku hakulusu tutali. Mwekeshaku chayamisha chimu. Yesu amukudikili mukachi kamakombi ayedi, kulonda nyikanda yatuprofwetu yilumbuluki, neyi mwahosheliwu atuprofwetu makulakaji ayaaka yakunyima. Himahina amukwachufuta amuntutuhuku. Kunu, umbaku, nehi bayi wutambulaku. Tiyenu ileji, twayenu chipechenu. Ha, eyi wakoleka. Wukuchila ñahi tuna tubeti etu? Ashiluhu chinjikijilu hewulu damutu windi chasonekeliwu nawu, Iwu diyi Mwanta wabaYudeya. Damwini eyi aweni neyi wudi Mwanta wabaYudeya. Eyi, hiyeyi Mesiyaku? Damwini eyi aweni, nenetu nawa. Eyi kutiya woma Nzambi nehi, yena anamuhishili kumu naneyi, ilaña hanakoñi chatamaku. Kañanukaña Yesu chiwakenza muwanta weyi. Nakukani, lelu wukwikala muparadisa nanami. Mutenda wunashiki dehi mukachi kewulu, mwidima waholokeleli mwituña dejima hadi ji ora 3. Nihina dakujika mutembeli datapukili hakachi. Tata, mumakasa eyi nashi Spiritu yami. Mukulumpi wamashidika chinamoniyi yuma yejima hakuhameka Nzambi nindi, Nzambi alemi chalala, iwu wadiña muntu waloña. Yosefu waku Arimateya, muntu waloña wamuchota chawaYudeya, wabuli kudibomba nawu, hakuya kudi Pilatu hakulomba mujimba waYesu awujiki henohu ifuku dakudijilika kanda dishiki namelela. Atwanakenuku, tunakulondela mujimba wa Mwanta wetu. Chachiwahi chu. Twayenu, Sabata yidi kukamwihi. Hamulungu hankunku yakucha, enjili nasendi nyitondu yamavumba amawahi yaloñesheluwu. Yakuwana ilola anadilaña mundehi kwijamu, ilaña cheñiluwu mwijamu kuwana mujimba wa Mwanta Yesu mwosi. Mudi nakukeñeladi wamumi mukachi kawafu, hadi munuku, wasañuka dehi. Anukenu chayilejeliyi hadiñiyi muÑaliliya. Mwana kamuntu akamuhana kumakasa awakwanshidi, akamukudika, wakasañuka hefuku damuchisatu. Tiyenu, ilola dakulañumuna, etu kwiñilamu, kuwana mujimba wa Mwanta mwosi. Neyi di mujimba wa Mwanta mwosi? Ni mayala ayedi amwekana, añelu anakutoñeka, neyi itañwa, hiyakuhosha nawu. Munakukeñeladi wamumi hakachi kawafu? Dimu. Tukuhwelelenu. Tukuhwelelenu. Twayimona, kadimweneni mwijamu mwachashi Mwanta Mose. Petulu, tukuhweleli. Yesu hakumwekana kudi atumbanji ayedi, wena namuzaña luhiya kufunta kudi akwawu. Mwanta nasañuki chikupu, namwekani kudi Shimona. Hitwamwilukaku. Hitwadiñi hamu kwaku. Ilaña chahumonayi mankendi, hitukumwiluka. Ku Emausi, kuhayama hakuyaku. Kuwunda kwikali nanenu. Munakwakamadi? Mudi nakujinokeladi munyichima yenu? Talenu makasa ami ni nyendu yami. Mumonenu komana yami aweni. Nkwatenu muntiyi muñiluki. Mujimu hakweti musunyi ni mafwaha neyi chimunamonuku. Awa diwu mazu inahosheli hinadiñi mukachi kenu. Yuma yejima yanasonekewu hadi ami munshimbi ja Mose nawatuprofwetu naMasamu jilumbuluki. Anasoneki nawu, Mesiya chiña akaba nakusañuka mudi afu hefuku damuchisatu. Mwijina dindi, nsañu yakubalumuka munyichima chiña yishimunewa mwahita nyuza yejima. Kutachika mu Yerusalema, enu yenu ayinsahu yayuma iyi. Naleti hadenu kukana kwakanini Tata yami. Hembelenu mu Yerusalema, nakushika nihakayivwika ñovu yakufuma kwiwulu. Sambayi kiswili ayihembi nawa. Ñovu jamwiwulu nijaheseki jejima anajinyinki. Yenu mwakelishi atumbanji munyuza yejima. Mwakayipapatishi mwijina daTata nidaMwana nidaSpiritu Wajila. Mwakayileji kuhemba yuma yejima yinayilejelenu. Ami nidi nenu mafuku ejima ndo nikwakumina nyaka. Mwijamu mwajikiluwu Mwanta Yesu mwosi, mafuku asatu kufuma hakumukudika, wasañuka mukufwa, wahanda, nakeñi eñili muwumi weyi. Yumwenu Yesu wahosheli nindi, Yami kusañuka, yami kuhanda. Muntu wukunkuhwelela ami hela wukufwa, wukuhanda. Yaaka makombakaji ayedi yinahiti dehi kufuma kusañuka kwaYesu, nilelu wuchidi nakuhanda, diyi wabadika ñovu mumpata yejima. Alema amavulu anadiñiku anahiti anayi, anyuli, ataña, akwamana, akwakashinshi, nankuluñaña jamazu aNzambi anenzi anayi. Ilaña Yesu wuchidi kuhanda, diyi hohu kankawindi wahanda waditulahu. Kusemuka kwindi kwacheñi, mukanda waNzambi nawu wavwalikili kudi mujiki Mariya. Kuhanda kwindi kwacheñi, kuhanda kwindi kwenzeli nawuNzambi windi, wendeli mukujila chakubula nshidi, nakukoña yihamisha yakubadika muntu mukwawu hamaseki. Kutañisha kwindi kwadiñi kwacheñi, wahanaña kukeña, kwanakena niwumi wawiha kudi ejima akumutambula ekali Chamwinu chawu niMwanta. Kwejima kunayi mazu indi, wumi wawiha, kutalila kwakwiha, nikuhanda kwakwiha kunamwekani. Kufwa kwindi hakulusu kwadiñi kwacheñi, makombakaji ayedi ayakaya munyima, Nzambi Nleñi watemesheli mwanindi Yesu Kristu kwikala kajayishewa kanshidi yawantu ejima, wakufwilili eyi. Kusañuka kwindi kwacheñi. Mafuku asatu kufuma hakufwa chindi, chuma chakuhambisha chamwekeni. Yesu wasañukili mukufwa. Kuvwalika chindi, kuhanda kwindi, kufwa kwindi, ni kusañuka kwindi kwashimuna chikupu neyi Yesu chaditeniyi hiMwana kaNzambi, Chamwinu chawantu ejima. Iwu Yesu wamumi lelu, nakeñi kwiñila muwumi weyi, akwanakeni nshidi jeyi, nakukwinka ñovu yakuhanda kwalala chikupu kwakuvulu. Tiyililaku mazu indi. Inzenu kudami enu munakukabakana, mwasenda yalema, ami nukuyinokesha. Ami yami njila, yami walala, yami wumi. Kwosi wukwinza kudi Tata chiña hadami. Mumukanda waNzambi anahoshi nawu, muloña ejima anavulumuni anakañanyi kushika mwashikila kulema kwaNzambi. Cheñi nawu, wufwetu wanshidi hikufwa, ilaña chamukunkulu chaNzambi hiwumi wahaya nyaka mudi Kristu Yesu Mwanta wetu. Nakufwa kwindi Yesu wafweteli nyiloña yetu yanshidi. Katataka nemani nakeñi kwiñila muwumi weyi. Talenu, ami nemani kuchisu nakundondomwena. Neyi muntu wukutiya izu dami, hakwenzulula chenzelu, ami nukwiñila mudi yena. Kumona kukeña kwindi, ni kwanakena kwindi, ni kutambula wumi wahaya nyaka, chiña wumutambuli neyi hikejakejewa kaNzambi hanyiloña yeyi, wumutambiki enzi muwumi weyi nakukuhwelela. Neyi dikufwila kwamuchima weyi, wulombi nakukuhwelela, Yesu Kristu wukwinza muwumi weyi. Wunatweshi kulomba ñana, ami nikulomba chatachi. Mwanta Yesu, nakukeñi, nakusakilili chiwamfwilili hakulusu hanshidi jami. Nenzululi chinsu chamuchima wami nakukutambula eyi wikali Chamwinu ni Mwanta wami. Yulenu wumi wami nakuñilisha muntu imunakeñi ami nikali. Neyi ikulomba dikufwila kwamuchima weyi, lombela kuyoyinu mpinji ohu hiwudi. Nlondeji mumuchima ichi chinidi nakulomba heju heju. Mwanta Yesu, nakukeñi. Nakusakilili chiwamfwilili hakulusu hanshidi jami. Nenzululi chinsu chamuchima wami nakukutambula eyi wikali Chamwinu ni Mwanta wami. Yulenu wumi wami nakuñilisha muntu imunakeñi ami nikali. Amen. Chiwunalombi dehi nakukuhwelela nakumutambika Yesu Kristu muwumi weyi, chalala wiluki neyi neñili muloña dimu mwakaniniyi neyi eyi wukumutambika. Wiluki neyi nshidi jeyi anajanakeni, wumwana kaNzambi wudi nawa nawumi wahaya nyaka. Neyi wunakeñi kwiluka kuhanda kwalala chikupu kwakuvulu, kwakaniniyi Yesu, hoshaña nindi hefuku hefuku mukulomba. Wani njila yinakuloñesheliyi muwumi weyi, nakutaña mazu aNzambi, nakupompa nawakwenu amukeña amulondaña. Nkumininaku wanukeña yikanunu yindi yayiwahi. Hinamba kayishiya kuhela kuyilekaku. Ami nidi nenu mafuku ejima ndo nikwakumina nyaka.